Donk, sesion azordi, seki nou pou gete, se kote support and resistance. Ouais. Atann, atann, ankor enn tipe. Ok, ki zot konpran par support? Ok, ki zot konpran par support? Enn ed. Enn ed de ki kote? Nou al aplik li enn tigit lor marse. Support. Ki to panse support? Enn aksion ki fer kas la gagn valer, tini so valer. Kouma, sipoze tous enn zafer monte, sipa tous enn zafer bese, nou pran li literalman. Ki nou kapav dir? Dizon la, nou pe trouve enn latab, li pe support sa laptop la. Non? Par exanp, sa se latab la. E donk, laptop la, li'nn set up sela, enn tigit koumsa. E donk la, enn dimoun li kapav determine ki support, ofet, se enn lalinn, kot sa, si marse li vini, li tous sa lalinn la, apre li pou monte. Se sa, ofet, pe rod enn support. E parey, ena enn lot ki apel rezistans. Me taler ti pran par lor bann teori la, kouma li devlope. Me enn rezistans, ofet, li res lao, e apre lerla, ya, li pou tap ar li, apre li pou bese. Se sa enn tigit. Par exanp, si mo pran enn plim, mo avoy lao, maximum li kapav ale ziska plafon la, par exanp. Donk, se sa, le plafon, li pe fer enn rezistans, li kouma dir enn ceiling. E se sa le support and resistance. E donk la, si nou al get enn tigit kot sa nou pe kapav trouv bann support and resistance lor marse, par exanp, isi, la, nou pe kapav trouve ena enn support. Ok? Marse vini a plizier repriz, apre mont lao. Par isi, enn dimoun kapav al trouv sa kouma enn rezistans. A plizier repriz, marse vini, li pa kapav al pli lao, apre ena bes oba. Ok? Parey. Isi, mem fer. La. Enn dimoun kapav trouv sa kouma enn support. Enn lot dimoun isi kapav vini, dir, non, sa enn rezistans. Ok, toulede bon. Ok. E ase la. Enn lot dimoun kapav revini e dir, sa se enn support, par exanp. Ok? E ena diferan teori ki kapav al devlope. Me aster la, rapel bien, nou, ofet la, nou sipoze al swing trade. Le teori ki mo pe al aprann zot avan, se kote swing trading. Swing trading, aster se kwa? Ki zot panse lor swing trading? Swing trading se kwa? Dan mo la ena li, ofet se swing. Non, swing. Ya, setadir nou obzektif, se al capture bann swing ki ena lor marse, de la a la, ou enn dimoun kapav vini de la pou vinn de la. Kouma nou kapav capture bann obzektif la? Se prinsipalman gras a support and resistance e osi pou ena bann lezot teori ki pou al devlope apre, me sa nou pou al laba plis aprofondi lor apre. Me sa swing trading la, aster, kouma nou sipoze al aplik li? E an dot mo la, kouma nou sipoze al desinn bann support and resistance pou ki li kapav al pran an konsiderasion sa bann swing la? Pans enn tigit. Kone? Ya, setadir la, obzektif, seki nou sipoze al gete, an fonksion de, setadir nou sipoze al aprann kote swing trading. E donk la, si enn dimoun li pe al kapav trade ant so support and resistance de la a la, li pa pe kapav gagn ase swing la, konpare avek enn dimoun ki pe kapav trade de la a la. E donk la, ki fason nou kapav al desinn nou support and resistance pou nou kapav gagn, dizon, enn support swa enn resistance, sa grander la. De la pou vinn kapav de la. Kouma? Premie zafer ki enn dimoun kapav trouve, setadir, nou bizin pran li, siport enn responsab pli larz. Ok? Normal, normal, nou pa pou gagn swing la pli larz, nou sipoze pran siport enn rezistans pli larz. Parski si nou pran enn siport enn rezistans de la a la, maximum swing nou gagn, se de la a la. Si nou pe pran enn siport enn rezistans de la pou vinn de la, ya. Donk, teorikman, nou pou gagn pli boukou. E donk la, nou sipoze pran enn swing boukou pli larz. An konsiderasion kouma nou pa drwa nou siport enn rezistans. Me nou kapav fer sa an sanz de time frame. Ki nou kapav fer? Nou sipoze swa mont time frame ouswa ale bes time frame la. Savedir, li gagn pli boukou swing ki bese. Ale, nou al get li. Mo close sa, nou al bes time frame la. Dernieman, dizon, nou al lor enn 1 hour. Ok. Donk la, mo al desinn mo swing ki mo pe trouve. Enn dimoun la, li kapav trouv enn siport la. Li kapav trouv enn rezistans la. Ok, good. Mintnan, dimoun la, li sipoze al trade lor 4 hour. Eski to swing la, li vinn pli gran? Se pa? Pli difisil, sa. Exact. Nou objektif, se la, la. Nou bizin monte. E donk la, nou sipoze al mont time frame. Premie zafer ki nou al trouve, nou sipoze mont time frame la par enn. Donk sa, se premie zafer ki nou sipoze fer pou nou al desinn siport enn rezistans. Ekrir li, setadir nou bizin mont time frame la, nou al lor enn daily time frame. Nou al lor enn daily time frame, touletan. Aster la, la, deziem zafer, ki zafer kapav determine si pa enn siport enn rezistans linn break? Rapel bien, enn candlestick, li montre nou kat informasion. Dizon sa, enn candle an ver. Ok? Ki sa kat informasion la li montre nou? Opening, closing. Ya, isi se kwa la? Highest, lowest. Isi. Sa se opening. Ya, opening. Isi se kwa? Closing. Closing. Isi. Highest. High, ya. Low. Low, ok. Dizon, aster la, kouma mo kapav dir kouma ki enn siport enn rezistans finn al break? Dizon la, kouma enn dimoun li kapav dir, e wi, sa, samem sa rezistans ki mo ti al desine la, la, li fini break par sa candle la. Ki zafer ki permet mwa pou dir sa? Li depas lalinn la. Ya, exact. Li pa selman depas lalinn la, li inn osi fer enn zafer lao lalinn la. Ki inn fer? Ok? Ki inn fer? Avek sa candle la, ki inn fer lao sa lalinn la? Panse? Ki inn fer? Ilem? Ki inn fer? Li ariv so highest, apre li koumans bese. Bliye parti ki inn bese la. So highest, li depas sa rezistans la, so, mo pran li la. Ok. Ki sa candle la inn fer la? Normal, inn break li. Ok? Inn break sa, inn break sa rezistans la. Ok? Inn al break sa rezistans la. Me aster la, ki zafer li kapav determine ki wi, vremem, sa candle la inn break sa rezistans la? Be ki sipoze fer lao? Li sipoze fer enn high, li sipoze fer enn low, ki sipoze fer? Pou enn dimoun kapav determine si pa inn break siport enn rezistans la. Pou inn break sa rezistans la plito. Ki sipoze arive? Panse ki sipoze fer? Pri la pe monte. Ya, mo kone pri la pe monte. Me ki linn fer lao li? Inn monte, inn monte, inn break lao li. Apre la ki inn fer la? Ki inn fer? Inn monte, wi, inn break lao li. Apre ki inn fer la? Panse ki inn fer? Ki inn fer? Closing is the highest. Ya, exact. E ena de zafer ki inn fer la. Li fer enn high, apre li fer enn close. E aster la, ki zafer kapav determine, sipa enn support, enn rezistans, sipa swa enn rezistans finn al break? Ki zafer kapav determine? Le high ou swa li close lao li? Closing lao li. Wi, closing lao li ki fer. Parski li determine ki sa level la fini break, e apre buyers inn resi secure sa pri la, ou sa daily time frame la, lao sa rezistans. Rezistans la. Ok, exact. E aster la, ki tip de graf li amenn nou lor selman bann closing price? Dakor? Nou pa interese avek high la, nou. Ni nou interese avek low. Ni nou interese avek opening. Closing. E ki tip de graf li amenn nou selman lor bann closing price? Rapel, rapel, rapel. Pa rapel? Ki tip de graf amenn nou selman lor bann closing price? Line, ya. Ya, enn line graph. Donk, deziem kriter ki nou pou gete, se nou sipozeman al lor enn line graph. Vwasi nou la, nou lor enn line graph. Savedir kan to trouve li fini break rezistans la, ya, la nou al lor line graph, definitivman. Non, non, non. Non, aster la, la nou pe ankor pe devlop bann kriter la, la. Bout par bout. Donk, premie zafer ki nou bizin fer, nou bizin al lor enn daily time frame. Deziem zafer ki nou bizin fer, nou bizin al lor enn line graph. Aster la, nou pe ankor pe al devlop teori kot sa inn sorti sa. Ebe, si mo ti kapav nek dir, wi, bizin rant lor enn line graph, desinn li, desinn li, desinn li. Me basic behind it, se sa. Nou pe al devlop li bout par bout. Ok. E donk, la, nou sipoze al lor enn line graph. Aster la, trwaziem zafer, pou ki nou kone enn support, enn rezistans, li'nn al respekte. Normalman, nou pa kapav predir fitir. Ok? Nou pa kapav kone ki wi, omwin trwa repriz la, li pou al respekte. Nou pa kone. Seki nou kapav al gete, nou kapav al get dan lepase, konbien repriz inn respekte, apre desinn nou support enn rezistans. Se sa seki nou pe fer. Se sa, anfet, le but de technical analysis, setadir nou al gete dan lepase ki'nn arive, pou ki sa kapav al aplike dan lefitir. Ok? Se sa enn tigit kote technical analysis. E fondamental osi parey, hein. Ok. E la, aster la, la, kouma nou kapav determine sipa enn support, enn rezistans, li valid, dapre zot? Minimem, bizin tous trwa pwin. Wi, me kifer omwin trwa pwin? Parski de la, li kapav fluctuate an, si mo tronpe. Non, pa neseserman. Parski si enn support, enn rezistans, li pe touse minimem trwa pwin lor enn daily, minimem trwa pwin lor enn daily li pe touse, e apre la, kouma to pou al lor enn 4 hour, rapel bien, dan enn zour, konbien 4 er-tan ena? Ena 6 kout 4 er-tan dan enn zour. Donk, kouma to pou al lor enn 4 hour, samem sa de trwa touch la, li pou equate to many touch. Ok? Li pou equate to many touch. E apre la, nou kapav determine, wi, sa support and resistance la, se enn lalinn extra for. Ok? Inn tini li bien kouma enn support. Ok? Se koumsa kouma li ete. Donk, rapel bien, touletan minimem, gard li enn prinsip, minimem bizin ena omwin trwa touch. Ok? Minimem, gard li kouma enn prinsip, minimem bizin ena omwin trwa touch. Sa li ninport, mem si support, resistance. Ya, exact. Mem si li enn support, mem si li enn rezistans, minimem, gard li lor trwa touch. Ok? Bout par bout. Enn interval de 4 er-tan. Non, setadir pou nou desinn nou support and resistance, se daily line graph. E apre, sak support and resistance, li desine sur daily. Ok? Sak support and resistance, nou desine sur daily. Hein? Interval de trwa touch la, li bizin sur enn daily time frame. Me kouma to pou al lor 4 er-tan, pou ena enn touch la. Sa, pa bizin gete. Ya, exact. Pou ena boukou plis ki trwa. Fini konn. E donk la, nou la trouve ki minimem bizin ena omwin trwa touch. E aster la, la, nou al desinn ankor bann support and resistance, parski avek enn sel lalinn, pena swing ant lalinn la. De se fe, nou bizin al desinn ankor bann support and resistance. E donk la, parey, minimem, le prinsip de trwa touch. E vwasi. Bon la, eski la mo ena trwa touch, enn touch, deziem touch, e la, mo lor mo trwaziem la. Donk, wi, li ena ase bon lalinn. E apre, lerla get bien kouma mi al desi mo supporter dan lot sans. Malgre ki enn dimoun kapav dir mwa, wi, li kapav gagn trwa touch la, me isi, li bien kole, dakor? E donk la, mo prefere avoy li enn tigit pli lao. Wi. Mo trouve ki wi, vreman, ena enn bon swing. Exact. Ok. Parey kouma la osi. Minimum, rapel bien, se trwa touch. Enn touch, deziem la e trwaziem la. Donk, li ok. Mo al enn tigit touzour downside. Touzour downside, isi, pena data, mo kapav draw support and resistance, me sa pa anpes mwa pou vinn la e draw li la. Ok? Donk, de ce fait, mo pou draw li de la. Minimum parey, trwa touch, li la. Me sa la pa tro tipti, sa? Non, non, non. Non. Li still bon. E parski la, kouma nou parl lor enn 4 hour, li pou sis fwa pli gran. Ah, dakor. Hein? Sa va. Donk, mo kapav al still par deryer e mo rod ankor touzour downside. Parski la, pe trouv pri la pe al pli boukou touzour downside. Mo focus enn tigit pli touzour downside dan sa ka la. Enn touch, deziem la. Scroll back. Se gagn pran enn selman. Ok. Kontign lor la. Mersi. Wi, koumanse. Ok. Donk, eski ena trwa? Mo sanz kouler laliny la bien, mo pa fer konfizion. Li anba koumsa. Wi, mo rod. Mo panse bien. Donk, isi ena enn. Kapav aziste. Ya, mo gagn de la. Oh, trwaziem la. Parski zot pa lor enn graf, enn candle, sorry, pou ale. Omwin trwa kout inn touse. Donk, li sa, mo kapav switch back. Non. Enn, de la, scroll back. Enn la, de la, e trwaziem, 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 trwaziem. Sa lor la, 1995, to rod enn fwa. Me sa mem problem, alor. Non, pa vreman enn problem, me priorite, se te bizin gagn mwa trwa touch la. Kem nivo lor kem ki lane. Wi, exact. Nivo lor kem ki lane. Me lesi, pa neseser trwa, mo les sa enn laliny la, koumsa. Ok. E donk la, kouma zot finn desinn zot bann support and resistance, apre mwa, seki mo pli kontan fer, se mo al fer bann azisteman. Bann azisteman la, kouma li vini, setadir, setadir, di moman isi la, la li parfe la, hein. Get la, li tous mo bann support and resistance, parfe, parfe, la osi. E la, vwasi seki mo ti pe dir pou bann azisteman. Vwasi, inn koup sa opening closing la. E donk la, nek enn ti azisteman, mo kapav nek bes li la pou mo avoy li isi. Nek mo dir mo gagn li enn tigit pli parfe. Oba osi, ya. Oba osi la, par exanp la, inn koup sa ti bout opening la, nek enn bien ti bout oba de la. Isi, li ok, parfe. Isi osi, li ok, parfe. To adjust li lor candle graph la, la. Ya, exact. Me azisteman, nou fer lor candlestick, hein. Azisteman, rapel li, nou fer lor candlestick. La, li bon, parfe. E donk, lerla, kouma zot pou al lor zot 4 hour, zot kapav al trouve kouma sa bord enn rezistans la, li ase bien. Li ase bien respekte. La osi la, ase bien respekte. Nou pou al lao, nou pou retrouv li. Li ase bien respekte kouma enn support. TeamViewer meeting sa. Ya, TeamViewer meeting. Mo kod la. Kom kod. Non, mo devre get li la, kan. Mo pa gagn letan, an fet, apre la, mo pa gagn letan. Demin, demin, ou bien seye, on va si, hein. Non, si to fini sa, to get li lor daily time frame, to desin lor line graph, to met to support resistance minimum trwa pwin, aster candlestick graph. Sa to fini aprann la. Demin, seye, tou la, mwa. Teori, pa tro kontan, pratik plito. Ya. E seki nou pe kapav trouve, ya, setadir bann support and resistance la kouma inn respekte. Dakor? E vwasi, li bien accurate. Vwala. E donk, bann support and resistance la, prinsipalman, li ti pe desine lor bann lane ase resan, bann seki lao la, an tou le ka. Me kanmem sa, zot kapav res al scroll net par deryer, zot trouve li, sa bann lalinn ki nou inn idantifie la, li sipozeman ankor pe respekte. La, finn al lor 2019, li ankor pe respekte. Pareyman, exak. E apre, pli inportan, nou kapav ena swing pou nou trade bien ant nou support and resistance. Ok? Kouma nou pli clear view kot sa marse li pe ale. Ok? Nou konpran support and resistance, kouma nou pou desin li. Ha? Good. E donk, aster la, pratik lor support and resistance e mo pou check li. E kouma fini fer support and resistance, apre nou pas sur zones. Good. E mintnan, nou pou get sur zone. Zone, anfet, kouma mo finn dir li, zone, anfet, se enn set of line. Enn set of line, seki li pou permet nou determine kot sa bann support and resistance zone trouve. Bon? Pou nou al desin zone, li bien sinp, nou pou al gete kot sa ena bann touch la, la. Me prinsipalman, nou pou al servi enn candlestick. Dakor? E donk, apre la, nou pou al gete kot sa bann touch la, li pe zwenn ansam. Apre, nou pou al extend nou zone both sides. Good? E donk, pou linstan, nou switch, nou al sur enn candlestick. Daily mem touzour la. Ya, nou kapav gard li daily mem touzour. E donk la, lor sa candlestick la, nou sipoze pran an konsiderasion bann opening e closing la. Ki bann opening e closing seki nou pe trouve la, mo kapav al trouve, mo pe gagn tou sa bann opening closing la, pre avek sa support and resistance line la. De se fe, mo kapav pran tou sa la. Bon, sa se mo upper zone. Aster mo bizin al gagn li enn lower zone osi. Mo kapav al pran li kot sa, mo pe gagn tou sa bann informasion la. Dakor? Zone, anfet, rapel li bien, bizin pran bann opening, closing, high, low. An dot mo, nou bizin pran candlestick la tou an konsiderasion. E de se fe la, mo bizin extend mo zone both side. Pou mo extend mo zone both side, mo ena ka pou double click sur le zone. Mo al sur le coordinate. Premie la, mo met li an term de negatif. E le deziem, mo ava input li an term de pozitif. Apre, li pou OK. Dakor? Donk la, li fini extend to the infinity. Dakor? Aster mo kapav al rod enn zone to the downside, parey kouma la. Mo kapav gagn enn la, lao, e mo kapav gagn osi oba. Dakor? Get bien, mo inn box tou sa candle, seki inn aparet la, setadir to the upside e osi to the downside. Maximum bann opening, closing, e isi mo gagn maximum bann low dan sa ka la. Donk, double click, parey, premie la, to the negative side. Negatif. Ya, premie la touletan negatif, e deziem la touletan li res pozitif. E vwasi, mo fini extend li both sides. E donk, isi la, mo al trouve, mo pena ase pri ki inn deroule isi. De se fe, mo bizin al scroll enn tigit par deryer, mo kapav al gete ki inn arive kareman. E la, mo kapav al gete ti pwin la, la, to the upside, e isi, mo kapav gagn kareman to the downside. Donk, scroll la, e la. La. La, li ase bien. Donk, double click, Premie, negatif. Pozitif. E deziem, se pozitif. Wi. La. Mo al gagn ankor enn sa downside la. Premie, mo finn gagn sa anba la. Deziem, panse depi la, li ok. Sa mem mo kapav minimiz li par enn ti. La, li ok. Mo gagn sa bann opening e closing la. Donk, double click. Negatif, e isi se pozitif. E apre, rapel enn zafer bien, setadir lespas ki mo pe servi ant isi a la, ant mo support and resistance e mo upper, ant mo support and resistance e mo lower zone, li bizin parey ant mo support and resistance e mo upper zone. Preske parey. Ok? Sa osi, li sipoze parey. E ofet, enn zone aster, ki zafer li permet nou demontre? Ok? Enn zone, ki zafer li permet nou demontre kwa? Panse. Non? Tandans la, la. Non, pa neseserman. Fluctuation, non? Non, pa neseserman. Enn zone, ofet, get li bien, enn zone, ofet, li permet nou predir kot sa pou ena bann consolidation pou al deroule. Consolidation, setadir bann pri la seki inn bouz fix, dakor? Ena kareman trwa tip de graf seki nou kapav al trouve. Premie tip de graf, se enn uptrend, le pri pe monte. Deziem, consolidation, pri la an plas. Trwaziem, ena enn downtrend, pri la pe kareman pe bese. E donk la, dimoman ki pri la li pou al enter le zone, nou pou trouve touletan pou ena enn consolidation. Parey kouma nou kapav trouve la. Parey kouma nou kapav trouve la. Dimoman ki pri la pou al enter enn zone, expect le pri pou consolide. Parey kouma la. Parey kouma isi. Parey kouma enn ti bout la. Parey kouma enn ti bout la. Partou, hein, kareman partou. Nou revinn la, la nou lor enn 4 hour, rapel bien. La, parey. Parey, parey. Isi osi parey, hein. Dimoman ki pri pe al enter zone, fini kone, le pri pou ena enn gran posibilite pou consolide. E donk, de ce fait, lerla, normal, nou pa trade kouma pri la li andan nou zone. De ce fait, nou pou atann le pri. Si le pri inn rant andan nou zone, nou pou atann le pri break anba nou zone, setadir sorti anba nou zone, exak. Apre pou nou kapav trade li depi la pou nou sell. Ok? Parey isi osi, nou pou atann le pri break lao nou zone, pou nou kapav buy li depi la. Enn kestion. Ya. E kouma la, to pe dir, li kapav desann anba? Non, parski la, prinsipalman, ena, wi, li kapav desann anba. Me selman teorikman, non. Kifer? Parski ena osi enn support, enn resistance ki pe tini li la. Oh, dakor. Ok? Isi la, isi la, se enn, isi, nou kasiet sa la, isi, se enn support ki pe tini la. Wi. Donk, teorikman, non. Li sipoze monte. Li pa kapav eklat sa support la, li desann, ale. Teorikman, non. Non. Me isi, li fer li. Hein? Ebe, e lakoz samem la, pou nou enter enn trade, nou pa bizin ena nek enn sel konfirmasion. Parski la, ena nek enn sel konfirmasion. Minimum, nou bizin ena trwa konfirmasion. E kot leres de konfirmasion vini, sa la, li vinn pandan le cours la. Aster, nou pe pran nek kote support and resistance. Ok? E zot les konpran li kouma desinn support and resistance zone, li bien sinp. Bizin nek veye kot sa bann opening closing la li trouve, e apre lerla zot avoy li de kote. Se extend li to the negative side, e osi extend li to the positive side.